Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4. Calculus, cromluniau pegynlinol. Ar gyfer y gromlun r yn hafel i ryw ffwythiant mewn theta, mae d(r) d theta yn rhoi cyfradd newid r fel mae theta yn newid. Gall gwerthoedd maximum a minimum r fod yn amlwg. Os nad ydynt, gallwn ei darganfod wrth ddatrys yr hafaliad dr d theta yn hafel i 0. I ddod o hyd i hafaliad y tangiad neu normal i'r gromlun a'r bwynt penodol ar y gromlun, rydym angen gwerth dx dy ar y pwynt yma. Gwyddwn bod x yn hafel i r cos theta, neu y ffwythiant theta lluos i cos theta, a bod yn hafel i r sin theta, sef y ffwythiant lluos i sin theta. Rhain yw hafaliadau parametric ar gyfer y ffwythiant. Felly, ni'n gwybod bod dy dx yn gan mynd ni'n defnyddio y hafaliadau parametric, dy theta rhannu dy dx dy theta. Enghraifft 1. Dangosir yn y diagram y gromlun pegynlinol c sydd ar hafaliad r yn hafel i 2 plus cos theta plus sin sgwâr theta. Profwch bod gan y cylch llia canol y pegwn a fyddai yna amgylchynu c yn llwyr yr arwynebedd 169 pi dros 16. Felly dyna'r gromlun sydd gyda ni. Differi hwnna, ni'n cael minus sin theta, 2 sin i'r pŵer 1 lluos i differiad y sin, sy'n cos. Ar gyfer gwerthoedd maximum neu minimum, ni moyn bod dy d theta yn hafel i 0. Felly gosod y mynegiad yna yn hafel i 0, tynnu sin mas, a mae gyda ni 2 cos theta minus 1 wedyn ni gyda'r sin theta yn hafel i 0. Neu llai y sin theta yn 0, neu'r bracet sy'n rhoi cos theta yn hanner. Felly, sin theta yn 0, mae theta yn gallu fod yn 0 neu pi. Cos theta yn hanner, a mae hwnna'n golygu bod theta yn pi dros 3 neu 5 pi dros 3, pedwerydd pedrand. R, rhoi fe nôl yn yr hafaliad gwreiddiol, r am ni ddod yn 3, neu 1, neu 13 dros 4, neu 13 dros 4. Y gwerth mwyaf yna yw 13 dros 4, felly arwynebedd y cylch llia gyda canol y pegwn byddai'n cynnwys c i gyd yw pi 13 dros 4 wedi sgwario sy'n rhoi 169 pi dros 16 i ni. A dyna chi llun y cylch yn amgylchynu y gromlun c. Enghraifft 2. Mae diagram yn dangos y gromlun c sydd ar hafaliad r yn hafel i i'r pŵer 0.1 theta, a mae theta rhwng 0 a 2 pi. Stopa fyna. Darganfyddwch cyfesurannau pegynlinol ar gyfer pwyntiau ar c lle mae'r tangiad yn paralel i'r llinell cychwynnol. Tangiad yn paralel i'r llinell cychwynnol, bydd un yn y fyna a bydd un yn y fyna. Dyna'r llinell cychwynnol, paralel fyna neu fyna. Felly, bydd graddiant y gromlun yn 0. Hynny yw dy dx yn 0, a mae hwnna'n golygu dy theta rhannu dx dy theta yn 0, sy'n mynd i roi bod y top yn gorfod fod yn 0, dy theta yn 0. Felly, mae yn hafel i r sin theta, r yw 0, i'r pŵer 0.1 theta, lluos i sin theta. Ni angen dy theta yn 0, felly mae angen differi, mae gyda ni lluoswm, felly differiad yr pŵer 0.1 theta yw 0.1, 0.1 theta, lluos i'r sin, plus yr i'r 0.1 theta, lluos i differiad y sin, sy'n cos.
Cymeryd yr E mas, mae 0.1 sin theta plus cos theta gyda ni. Ni angen hwn yn 0. Dyw E ddim yn gallu bod yn 0, unrhyw bwer. Felly mae'r bracket gyda ni yn mynd i fod yn 0. Mynd â'r cos draw a rhannu gyda fe, a ni'n cael bod tan theta yn haflu minus 10. Hynny yw, mae theta yn mynd i fod yn 1.670 neu 4.812. So mae un gwerth yn y fyna rhywle, mae un gwerth yn y fyny'n rhywle. Rhoi fe nôl i gael yr a ni'n cael y ddau bwynt 1.182 gyda'r ongl 1.670 a'r ail bwynt yw 1.618 gyda 4.812. Yr R a'r theta yn y ddoi sefyllfa. Rhan B. Darganfyddwch cyfesurynau pegynlinol ar gyfer pwyntiau C lle mae'r tangiad yn perpendicular i'r linell gychwynnol. Perpendicular yma a yma falle. Tangiad yn perpendicular i'r linell gychwynnol yn golygu bod graddiant yn tueddu at anfeidredd. Felly d theta rhannu dx d theta yn mynd i fynd at anfeidredd yn golygu bod y gwylod yn mynd i fod yn 0. Felly dx d theta yn 0. X yn haflu cos theta. Yn pwer 0.1 theta. Ni angen differi hwn. Felly mae dyn ni lluoswm 0.1 0.1 theta lluosi cos pwer 0.1 theta lluosi differiad y cos yw minus sin. Tynnu'r E mas a mae gyda ni 0.1 cos theta minus sin theta. Dyw E methu bod yn 0, felly mae'r bracket yn gorfod fod yn 0 gyda ni, sy'n golygu bod mynd â'r sin draw, rhannu dy'r cos, a ni'n cael y tan theta nawr yn 0.1. Sy'n rhoi ni'r ddau ongl 0.0996, wel fyna rhywle, a 3.2413 yma rhywle. Rhoi fe nôl i ddod o hyd i'r a ni'n cael ddau bwynt 1.01 dim a 0.0996 gyda y pwynt arall 1.383 gyda 3.2413. Gosodiad. Mewn cromlin pegynlinol yn haflu ryw ffwythiant miw theta, os yw yn haflu 0 pan mae theta yn haflu alpha, bydd theta yn haflu alpha yn dangiad i'r gromlin. Wedon ni hwnna yn y cyflwyniad ddiwetha. Ni'n mynd i brofi fe nawr. Felly, ni'n gwybod bod yn haflu ryw ffwythiant yn theta, bod x yn haflu ar cos theta, bod yn haflu ar sin theta. Felly mae x yn mynd i fod yn ffwythiant theta lluosi cos, a mae yn mynd i fod y ffwythiant theta lluosi sin. Differi'r ein gyda'r reol lluosi, felly dx, d theta ar y top, so felly differi'r differiad yr f lluosi'r sin, plus yr f lluosi differiad y sin, a dx d theta o dano, felly differiad yr f lluosi'r cos, minus wedyn, differiad y cos yn mynd i fod minus sin lluosi dy'r ffwythiant. Gosod theta yn haflu alpha, a cofio bod f alpha yn 0. Felly mae'r graddiant nawr yn mynd i fod yn f dash alpha, sin alpha, mae hwnna'n 0, dros f dash alpha, cos alpha, yr f sy'n canslo, felly mae hwnna'n tan alpha. Pan mae theta yn haflu alpha, mae yn haflu 0. Felly mae'r gromlin yn mynd trwy'r pwynt 0, 0, gyda graddiant tan alpha. Felly, rhaid felly'r tangiad fod y linell
yn haflu tan alpha lluos i x, neu x tan alpha, graddiant yn tan alpha. Yn haflu x tan alpha, rhannu x yn tan theta, sy'n haflu tan alpha, felly mae theta yn haflu alpha. Arwynebedd a ffurfiwyd gan graff pegenlinol. Rydym angen darganfod dull i gyfrifo arwynebedd y rhanbarth a ffurfiwyd gan y gromlin yn haflu rhyw ffwythiant yn theta a'r peledrau theta yn haflu alpha, theta yn haflu beta. Felly'r arwynebedd y gromlin rhwng y ddoi ongl yna. Felly, os yw P a'r cyfeser yna theta, mae P dash yn plus tyma bach o a theta plus tyma bach o theta yn ddau bwynt agos iawn ar y gromlin. Gallwn ancam gyfrif yr arwynebedd a ffurfiwyd gan OP, y gromlin a P o dash fel sector, bron yn sector, canol o, radiws ar ongl delta theta. Arwynebedd sector yw hanner ar sgwar yr ongl delta theta. Ac yn fras, arwynebedd y rhanbarth cyfan bydd swm y sectorau yma i gyd. Felly'r arwynebedd tua swm bob sector lle mae theta yn haflu alpha a beta. Rhwng theta yn haflu alpha a rhwng theta yn haflu beta. Felly ni moyn yr onglau i gyd yr holl ffordd o alpha i beta. Y lleiaf yw gwerth delta theta y fwyaf o sectorau cawn. Felly mwyaf cywir bydd yr amcan gyfrif. Gallwn ddweud bod yr arwynebedd yn haflu terfan delta theta yn mynd at ddim. Yr holl sectorau yma rhwng theta yn haflu alpha, theta yn haflu beta. A terfan delta theta yn mynd yn d theta a'r sigma yn mynd yn integriad rhwng alpha beta. Felly dyma beth yw'n fformula ni ar gyfer arwynebedd o dan cromlin pegenlinol. Cofiwch bod y gwerthoedd yna gyda ni, achos ni ddim yn gallu integru cos sgwar na sin sgwar, felly mae rhaid amnewid mewn i'r ffwythiant mewn cos 2. Mae'r canlyniadau yma'n ddefnyddiol iawn yn integru. Enghraifft, gallwn ysgrifennu integriad sin sgwar 2x, so sin sgwar yw hwnna, so hanner 1 minus cos 4x wedyn, a ni'n gallu integru hwnna, cadw'r hanner, so mae x dyn ni, mae cos yn integru fynd yn plus sin a rhannu dy 4, gyda'r hanner tu fas. Rhoi'r gwerthoedd pi dros 2 a'r pi dros 3 mewn. Pi dros 2 ni'n cael pi dros 4 minus 0 minus pi dros 6 minus sin 4 pi dros 3 yn minus 3 dros 2 a mae'r 8 dyn ni. Felly mae'r gwerthoedd yna yn dod mas i pi dros 12 minus ail israd 3 dros 16. Dagosir y diagram graff pegenlinol yn haflu 3 plus 2 cos theta. Darganfyddwch arwynebedd y rhanbarth sydd wedi ei amgylchynu gan y gromlin, felly'r holl ffordd o gwmpas. Fformula am arwynebedd yw hanner ar sgwar d theta. Felly r yw 3 plus 2 cos theta. Ni angen sgwario hwnna. Sgwario fe a haneri a ni'n cael y gwerthoedd yna. Integru. Cofio bod cos sgwar yn haflu hanner 1 plus cos 2. Felly ni'n mynd integru y term yna. Felly 9 dros 2 a 1 a mynd yn 11 dros 2 plus 6 cos theta plus just cos 2 theta wedyn
integri rhain, ni'n cael 11 dros 2 theta, 6 cos yn mynd yn sin, yn integri cos 2 theta mynd yn sin 2 theta rannu dy 2. Gosod 2 pi mewn, a ni'n cael 11 pi, 0, 0, gosod 0 mewn, 0, 0, 0. Gallech chi fo wedi wneud 0 i pi a dwblu fe, ond chi'n cael yr un ateb ta beth. 11 pi. Enghraifft 4. Brasluniwch graff r yn haflu e i'r pŵer 0.2 theta. Theta rhwng 0 a 2 pi. Dargafyddwch arwynebedd yr rhanbarth sy'n rhai ffiniau y gromlin y pelydre theta yn haflu 0 a theta yn haflu pi dros 4. Felly pan mae theta yn 0, mae r yn 1. Mae r yn cynyddu fel bod theta yn cynyddu, felly ni'n mynd i fod yn mynd yn fwy. Theta yn 0 yw honna a theta yn pi dros 4 yw honna. Felly dyna'r arwynebedd rydyn ni angen. Felly'r arwynebedd yw hanner r sgwar d theta wedi integri. R yw e'r pŵer 0.2 theta sgwar a hwnna. Integri, ni'n rhannu dy 0.4 a ni'n cael y gwerthoedd yna. Dod i pi dros 4 mewn a wedyn 0 mewn a ni'n cael yr atebion yna. Ni'n gallu tynnu'r pi dros 4 mas a ni'n gallu amcangyfri fe fel 0.461. A dyna ddiwedd y cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach 1 4 calculus gyda cromluniau pegyn linol.